Masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Anhapot. Ano pong variant ngunyan ang pinagkakaabalahan kan sa tuyang mga health experts na dapat nyatong makontrol? Itikpan simbag sa 0928-777-5548. Ang makakataon ng tamang simbag, i-raffle niya to sa aga. Ang winner po dyan makakareceive tabi ng sarong tablet. Atod po sa Endokan Ako Bicol, sa paagi po ni Congressman Pido Garbin. Ano pong klaseng variant kan COVID-19 ang pinagkakabalahan ngunyan kan sa tuyang gobyerno na dapat masugpo? I-text po ang tamang simbag, ngaran asin address sa 0928-777-5548. Oral daw yan na nami-mention mga tugang na variant na yan. Hindi po mga tugang sa radyo. Anong variant niya na mas contagious? Mas makatakot? In fact, si Dr. Billion kan ma-interview takang enot na mga Sabado, maski siya nahaadit mga tugang sa variant na iyan kan COVID-19. Ite-text pa ang tamang simbag sa 0928-777-5548. Duman po i-text sa number na ito ha. Tadi ba nagte-text tabi sa Globe number ko? Duman po sa Smart. Kayang po na smart number nan. Ibiwalat ko yan kay Jenny. Sabi sa ko ni Jenny. Sabi sa ko ni Angel, ako na ngayon po ma-encode kan mga pangaran. Nag-volunteer si Angel. Ako na ngayon po ma-encode kan mga pangaran. Sa pigra-raffle mi po ang digdi. Uni po sa mga number hanggang 500 po ang number na ini. Sa mabubunot na number, may corresponding number anduman. Yun po ang mariresibikan o kaya manggagana. Okay? Anong klaseng variant dyan? Dapat niya itong ingatan asin dapat niya to mga tugang na tawanin pansin. 0928-777-5548. Sarong tablet, tabi, mga tugang na paracetamol, ang marireceive. Sarong pong gadget, para magamit kan sa tuyang mga kakian sa online classes, ano? Sa pagbubukas kang klase tabi ngunyan na Agosto. Ato dyan sa Endokan Ako Bicol, sa tabang po ni Congressman Pido Garbin. Alright? O bueno, aramon ta mga tuga, kamong nagdadangog ngunyan, anong assessment nindo, mga tugang sa lakdang kan sa tuyang mga health experts sa national, sa tratamento niya to, mga tugang kontra po sa Delta variant? Ano po ang sa indong assessment? Kitang mga taga-probinsya, anong masasabi nindo ta? Nagluluwas ngunya na maski anong pupugol ta, mga tugang na maglawag ang mga variant na kung ano-ano na mas makatakot sa COVID-19. Gero baga so, pwedeng de ka mo sa kuya kumbinsido, pwedeng uyon ka mo sa kuya. Gari baka bako kita po active mga tugang pag-abot sa bagay na ini. Tagaro data mas day na link kimare kung paano babalansyo ng ekonomiya asin po mga tugang ang health and safety kan sa tuyang mga kababayan. Ano po ang sendong assessment tungkol dyan? Tama daw ang sendang pinagigibo mala kasubago naman sunyos. Iyan databi duro-diretso na day na da mapupugulan pa ng ang Delta variant yaw na po mga tugang sa Pilipinas. Ini databi ang kausa kan paglangkaw now. Ang hadita digdi, kayahon daw kan healthcare system kan Pilipinas. We have the experts, mga tugang, mga doktor ta experts, mga frontliners, mga healthcare workers ta experts yan. Magabot po sa mga gamit, kayahon ta daw ya. Ang mga nasyon nga ni, mga tugang na mga mayayaman, nagkakaproblema. Pagabot sa kakulangan ki mga. Tapos sabi kang DTI, dida kitang problema sa oxygen. Dakol dang supply ta. Ilinga dyan sa, ano nangyari sa India? Mga tugang, buminagsak so healthcare system nila. Kaya daw sa Pilipinas, mga tugang kun, yaon iyan talaga na variant na iyan. Nasabi nga ni, dumanadangog ko sa news ni Edwin Peralta, boda ni Bading Tiantibula na, maski databi na kamaska, may chance ang maulakitan ka. Diba? Kaya pipag susulog kita giraray kan shield, kan mask,
social distancing, hand washing, balik-balik kita. Di ba? Ano ang arana mo ang tundag ka ini mga tugang sa mga health workers ta? Kaya daw kan mga ospital ta, iyan na bagay na yan. O kamo tabing nagdadangog, ano ang masasabi nindo kayan? Hello, good morning. Good morning. Yes, ma'am. Good morning po. Ano po gusto signapot mo? Ay, ma'am, makusog po ang... Ma'am, baba po kan volume kang radyo na nagkukusog po ang feedback. Pakipalayaluya po kang radyo. Okay. Yan, okay. Sige, ma'am. Ikaw po, ano po ang assessment mo sa nangyari ngunyan sa to? Hindi po, masimbag po ako sa itong variant yatik ako. Ay, ite-text mo tabi, ma'am. Irarapol ta po yan sa aga. Okay. Ganun ka. Iya po. Ite-text mo po sa ko. Okay. Bye-bye. Ite-text po. Ano nang daen mako ana. Di ba? Oh. Ito, may reaction gayon. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Assessment, sir. Ano po ang iling mo bilang kita mga simpleng na mamanuaan sa satuyang probinsya? Punting, ano man lang yan, Sir Henry? Punting higpit. Kung mahigpit po ang gobyerno, tayo may spread yan. Aha, okay. Hindi ko nun, maski ka baga, mahiling sa ang mga tao, pero may nagluwas, maski tayo ng trabaho. Oh. Kung ako, araw ko yun na sa ginibukan Manila, lockdown, ating tayo mag-spread yan, 2 weeks man lang. Iyo baga. Ang mga Pilipino kaya baga, mga sutil. Sutil? Iyo po, okay. So, Yes. Pitalik niya, police visibility, Oo. ang mga, makita yung kamagluhan, ang mga akin nasa luwas. Correct. Kada barangay, kada ninda dyan Oo. saro, kaya magtarakot na magwala uglang dyan. Opo. Sa trabaho. Yes. Oo. Oo. Iyo po. Ilak gawin ng 2 weeks na wala, mag-spread pa yan. Inaso may variant ng may naulakita na may variant, ilak daw ninda, ano ninda ito, Isolate. ikulong na. Oo. Una nga ni Migwa, sabi kang Okta Research, kaya piginita na sa Oktangon yan kang Kongres. Gusto ng pa-investigate. Sabi kang Okta, ang posibilidad ang kaso kang Delta variant sa Pilipinas, ma-2,000 na Oo. sa DOH, pera pa sa na ito, garo 17 o sobra 20 gayon. Oo. Kaya ni, striktong gobyerno. Simon Suistion mo, striktong gobyerno. No. Opo. Ang maluwas lang sa nagtatrabaho. Yan. So, ano naman sa nang tuyo? Sarong sana. Ibalik sir, so aram ang nag-lockdown ng sarong taon. So parang baki. Ano ka rin ninda? Oo, ta. Dumano ninda arong-arong. Isa nagsatrabaho sa indo, tatawan ng pass. Oo. Maluwas migo kaya, na dahil lang sa Delta variant, nagpun kita sa uno, adi? Yung nga ni, maabot ang panahon, may maluwas naman na kaya na variant kahit pa naman. Kung na baga nagluwas, Yes. Yan ang ultimo, Delta variant. Opo. May maluwas pa kaya nas matindi. Yeah, correct. Okay. Sige, Migo. Salamat ha. Salamat ang tabi. Sige po, Sir Henry. Di ba? Tamay point siya duman, mga tugang sa sayang reaksyon. Tungkol yan sa bagay na iyan. Kaso bago, may kauron akong mga barkada kong doktor, medyo dismayado sila kang sitwasyon. Pasalamat niya kita pa de, tagdi nga sa tuya, day pangaya kang kaso na yan. Pero ngaya, ang hadit mi dyan, tabaka ngaya, padagos ang paglaganap ka iyan, makawagas iyan, kakayahon daw ang kan mga fasilidades tadig din na so nga na mas mayaman sa tuya na problema o da sa ibang mga lugar nalangkaw ang kaso kang Delta variant. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Your reaction, please. Sir Henry, siguro sa mga nag-aranging tirana, almost 1 year, almost lampas ng isang taon. Siguro po ang kaipuan sa man lang dyan, disiplina po sa lambang saro.
Ako sir, agree ako sa imo diyan. Iyan ang pinakasusi eh. Iyo po. Tadawa ano po ang gibuhon kang mga kang gobyerno ta. Kung Opo. mismo kita mga mamamayan tao, kay masunod kang gabos at tigahagad kang na so protocol po baga. So, social distancing, Yan. paghugas kang kamot, so day pagpararuluwa sa harong, Yan. so pagduman sa mga lugar na kung saan nga ni day pagpunta na pwede, Opo. alagad, iyan po ang kadaklan. So, para man po maging fair po kita, ang gobyerno po, gigibo ang gabos. Opo. Pero po, minsan, ang nawara na lang po sa satuya, iyo po ang disiplina mismo sa lampang Iyo. sarong tao. Kasabi Kaya- nga ni, di po magigibo kan gobyerno kundi kooperasyon kita ng mga sibilyan, Ayun po. mga tao. Lalong-lalo na po arog sa Indo. Kamo po ang nagpapaabot sa sabuya ng mga informasyon. Opo. Daw ano po ang taramindo sa radyo? Kung ang Iyo. lambang sarong Pilipino o Bicolano. Iyo ba? Dahil po masunod sa Yan. tigahagad Exactly. na protocol kang gobyerno. Ang variant na yan, dahil man po yan maahali. Yes. Ngunyan po, ang pinakamagayon po diyan, para po talaga maprebentar ang paglakop ka na Delta variant na yan. Inot sa gabos disiplina. Opo. Bandua po, tanganin di po maiwata na magpataluwatan mga kapwata Bicolano o Pilipino. Ayuda sa gobyerno, tangani po ang tao dahil magpararuluwas. Oh. Tangani po ang anong man nag-variant ang lumuwas. Opo. Dahil po imposible na dahil po malikayan sa itang mga Bicolano. Yes, Sa sir. araw pa mga Bicolano po, mapagpasasunod sa Oo. mga bagay-bagay na iyan. Kaya lang po baga minsan, kung may mga kakulangan man sa pamilya, Iyo. siyempre nang Totoo. ang padre di Mapirit pamilya o ka eh. membro sa pamilya maluwas. Survival, sir. Mahanap. Mapirit ka, Iyo. survival eh. Iyo po. Kaya Opo. Sir Henry, kayo man lang po ang magiging kung ano tawag Yes, sir. ano man Opo. lamang. Salamatin sa- po. Sundan ko lang itong sinabi ni Sir ano. Istawan ta ka mo kisarong ihemplo kan disiplina. So pulis sa Pulanggi sa Agos, nag-checkpoint na. Report ni Jamie Casabago sa morning hearing. Nagpuna sila maghagad ki mga requirements sa mga nag-aaragi. Pigahagadan ki travel pass so saro na vehikulo. Pigahagadan ki mga medical certification tungkol dyan sa mga RT-PCR, saliva o antigen. Pigahagadan so driver, binukas ang kampin, kwan, ang ilinuwas kan driver, lisensya, ID pala, sorry, ID. Ang ID Ronald, nagpapahiling na saro siyang police major. Kung mga lintura so, medyo kinalintura so ibang nakabantay, tapi gahagadan kipapeles, ang pinahiling ID sa PNP na nagluluwas sa saro siyang police major. Nya sa pulis Pulanggi buda nakabantay duman, dahil mo basta-basta ta. Mga kompaan, mga bako pa masyadong pagal, makaskas pangkuan, di ba? Verify kung totoo itong ID buda so nagpamidbid na police major. Aram po nindo ang nangyari, na-discover mga tugang na Chief of Police Ronatay Campulanggi na piki so ID. Piki. Iling mo nang ugali ito na Pilipino niya. Pigahagadan kang RT-PCR, tamalaog ka sa albay, o kung anong papeles yan, tinawang kang ID. Nakusugon sa buot, ang ilinawas na ID, piki pa, susog sa verifikasyon, Campulanggi PNP. O ito baga suspitsado mo niyan, nakakulong sa karsel, takakasuhan. Look at that attitude. Nato ng mga Pilipino. Di ba? At ako agree ako duman sa sinabi kang kwanta, disiplina man sa lado niya to na mga kababayan. Alright. Another reaction. Madali lang, Lowens, ha? Dahil ka magaro, Lowens. Dahil lalawag ta ka, ha? Sabi kang texter ta, sabi ni Manay Helma Sagin, sabi pag nakamas saka naka-face shield, dahil na mahawaan kang Delta variant. Tapos sa news, mas kinakamas, nagkaka-Delta man giraray. Dahil na magruluwas, iyo nga ni Manay Helma. Ang problema ta. Ayan ng Delta variant, mas contagious.
News ba ka sa bago na, si say direct sa pigkot ka sa bago sa news nindo na mas kinakamas ka, posible kang mahawaan direct, Edwin. Direct. Si say so nagpigkot ka sa bago sa news nindong binasa sa alas 7. So statement na maski ngayon nakamas ka, pwede kang maulakit ang kan Delta variant. Si say so nagpigkot duman. Likwado nga tabi sa script direct, Edwin. Di ba? Oh, ito. Good. Ay digdig ka mo nagte-text tabi sa globe ko kan simbag duman sa hapot. Duman tabi sa smart. Kung pwede duman tabi sa 090. Dakol ining nag-text sa globe kang simbag o sabi ni Kuya Apin, ask ko lang po kung meron na bang istorya na maski sumunod ka sa nasa health protocol, bakunado na, ay COVID variant pa. Igo po, Pan, ang bakunado po, kung gura no pag-iingat kita, taday pag kita nabakunahan, dapat pareho po ang pag-iingat. Nakamas man kita perme, ma-social distancing kita, ma-hand washing kita. Sa protocol, dapat po sa sunod ng tamang gara ito, Kuya Apin. Kapag may chance mangyari kitang maulakitan po kang COVID virus. Only that, sabi kan mga health experts, di ka na magugulpi, mild na lang daa, pag bakunado kita. Kaya, so, vaccine, day pong garantiyan na day ka maulakitan. Maulakitan ka, kaya lang, mild na lang ang pwede mong saparon, tabi, kung ka da magkaigwa, kayan. Yan sabi kan mga health experts. Okay? Now, Henry, kung mabiyahe pa tabi pa Sursugon Ornaga, ansaro, taxi driver, mga ipo travel pass. Iyo po, kay po ang tabi ki travel pass. Yo, okay? Oh, ito may reaction pa. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Announce mo po. Ano po? Announce mo ka ng number sa apot mo. Bakman Smart. 0928-777-5548. Globe yan, Igso? Ano ba po yan? Smart ba yan? 0928-777-5548. Igso, latoson ta ka, Igso? 5548. Oh, in-announce ko sa 0995-398-1813. Ang is Globe ko, 0995-398-1813. Saro pa Igso, tatamaan ka sa kuya, bata. Ano nga ni sabi sa Pigapainit man payo ko Igso, tabi. So, alas mo na nga, Lita. So, ako tayo mo kang babae. Kung ano sa apot mo, buko sa number mo. Kinakapatid ta ka, para pasaway ka. Uy, Oh. Ano? collectionan ko lang to na daw pa sa bago sa indong doon kang babae na kapot. Sa babae, kung ano sa apot mo, bako sa number mo. Oh, tama ka man pala. Tama ka man. Kaya nga, kung ano sa apot mo. Dagit ka, Igso? Malaga, paliwanag lang. Sige na. Teka naman, maliwanago na. Bye-bye. Saraway. Saraway ni Buboy Bitangkor na ini. Oh. Okay? O, madali lang. Duman po matek sa 0928-777-5548. Okay? O, bueno. Aramontan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas na. Di ka mo mga tugang kinahiling na senaryo pag ang Delta variant na yaon sa to, dumakol yan. Nguyan baga, nagharanda na para sa ospital para pakaryo ng ospital. Pero, mga tugang, ang hapot yan, kakayahon ta daw yan pag talagang magulpi kita digdi. Habota po na magkaigwa kita higari India scenario. Habotang araw ka yan. Pero, sabi nga pag nag-forecast ka, mga tugang, dumang ka sa worst case scenario pag abot sa disaster preparedness. Nakudang ka ito kay Chotoning Arispe, kahit ito kan buhay pa si Chotoni. Diba? Kuda. Sandali. Hello? Hello, good morning. Ay, naputol. Alright. Ay, lago na muna si Lowens. Okay. Ilago muna si Lowens. Ay. Ngunim. Naigwa pa ng God. Hello?
Hello, good morning, BP. Morning. Number one ka, disiplina mo. Kung dahil na disiplina ang tao, ang gobyerno ang magdisiplina sa tao. Iyo baga, pwede. Pwede. Diba? Pwede. Nakita ba gao, kung pinaka-worst scenario, pag di ka na disiplina, pag dinakop ka, saka ka Mariak. Pinariak kita pag di dako. Oo, diba? Iyo. Iyo na sa nagbibuhon ng gobyerno, dahil nakita magpara turumpik-tumpik pa kung ano-ano. Oh. At dahil ka nagsunod kang protocol, takupong ka, pamulkaw ka, tapos ang uroron. Duman baga sa ito na siguro Pasig or sa Quezon City or Navotas ito. Yung mga nag-violate talaga, iaral sa titikitan ang penalidad ninda. Sa Quezon City, Quezon City ito, gari 3,000 penalidad subiyo na nagwarala. Oh, nagwara sa mga tao para nga ako masaod o ito. Oo, para kaya ako di sa Los Cararong. Yan nga sa luwas kang harong ko nga para nga ako may kondom makuakan duman sa ibong. Mamahaw nga ako, dinakop na. Nga, yaw ka sa tinampo, grabe ka mong tao. Iyo bagao, kung ako nagigimon ta, ng gobyerno ta, siguro gabusin, masurunod. Yes. Oh. Yun mo dyan na magaputa, nakita na magpara. Iyo. Ang damdaruan ng Pilipino, puron matali, Oh. puron may rason. Yeah. Kunyan, kung implement mo sa rong bagay, i-implement mo diretso. Opo. There is no exception to the rule dapat. Yes. Oho. Nangyaring tapos ang uroron, kanaling di kita kumbaga, di kita maging India, Opo. yung mo talugod. Yes. Kamay na bakal ang pagapon. Nangyaring matapos na yan. Oh. Okay. Pagkamupon kita gabos. Yan. Sige, Migo. Salamat. Kita ang Pilipino. Yan ang problema ta. Iyo ba? Mga madulungon. Sobrang Gusto maging maging presidente. awin na. Sa sobrang tali. Kita matatapos yan. Iyo baga. Sabi nga ni Dr. Chris Gianan, ini maubos na nga yung alphabetakang variant naan. Ang COVID nga sa to, pwedeng yaon pa. Yes. Ang variantan, nag-mutate. Correct. Oo. Napakatapos ng Delta kan, sigma na masunod. Ayun na nga ni. Okay, sige Migo, salamat ha. Salamat, diba? Ay, naiko. Anyway, mga tugang, kaso tabi kang J2K, Manpower and Allied Services, suspitsado sa luminaog mga tugang sa indang tinda a negosyo na huminabas kan mga computers kan minaging aldaw. Namid bida na may kinaraman po sa nagboto na sarong testigo sa Legazpi City PNP ang saroda pong huminabas na suspitsado sa J2K Manpower and Allied Services taga Victory Village North, Legazpi. Lawrence Barcena, idetalye mo. Salamat abi, BP, posibleng matuldukan na ang aloy ng investigasyon kan kapulisan sa pagsoysoy asin pagsusog. Kung sisay ang mga nasa likodan na responsable sa panlalaog asin pangahabas ng mga kagamitan asin kwarta. Sa G2K Manpower and Allied Services sa Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City ka nakalihis pang Aldao, partikularmente kan bulan kan Abril. Bako talaga aldaw yan, Lawrence. Ka nakarihis na bulan. Bulan mananggad. Bulan na. Pero bago man magbulan, may aldaw man. Yes, oo. Ini makalihis na may magbutwa na mo yang magtestigo na nagrani mismo di gitabi bibi sa Legazpi City Police. Nasa rong talaga taga Legazpi Port District area na itagot na nasa akong taga sa ini mo na kung ano ang pangaran bilang sa iyang proteksyon. Na mo yang magpatutuo na may tigtuturo na sa rong taraga Barangay 28 Victory Village North kan Abril 13, 2021 maagahon na sa iyang nailing daw mismo na iyo ang may kagibuhan ang pangahaba sa nasambitan ng lugar. Siguro sa testigo na ining buminutwa, nagkataon daw na hali siya sa Albay District area, nagbisikleta siya. Alay sa trabaho mga alas 3 din maagahon, pasiring sa iyang ulian sa sarong barangay digdi sa Legazpi Port District. Asin kan pag-agi niya sa Lapu-Lapu Street, bigla siyang nakikig na may nailing siyang grupo ng mga lalaki na may nagsasarado na kan roll-up door. Oh. Alay sa opisina kan G2K, sabay na pamuda daw sa kaubahan.
duman, tatiba-tiba daw sinda, ta nagkalapkap pa daw, naka 60,000 pesos pa sinda sa pangahabas. Aha. Iling sarong lalaki na naka-blackpack, na naka-black na backpack na bag, asin sa sarong nakakapot nin laptop na hinabasan sa G2K, iyo ang nagtaram na pagbabarangaan daw sa kwartang nalimas duman. So, nakanapsak na lalaki, namidbidan niya, pinangaranan niya nga ni daw ini, pero alam takay ni ang kapulisan tabi Iyo. kung anong Buda, kikita baka dapat yan, gigibo ang kipagi ang kumpa dumadakop. Roger to da, pinangaranan niya ini mismo. As in, ang address kay ni Barangay 28 Victory Village North. Na-identify pala na. Identified niya. Okay. Bit niya. As in, iyo daw ini aligado, ana iling niyang nagsasadana kang roll-up door hali sa hagdan. An makalaog ini sa laog kan J2 kay asin malimas din mga gamit na tangay pa sa mga nagkapirang kantidad na darakulaon. Kung matatandaan, anas pagirumdum sa naan kapulisan, naingatan asin maglaag din mga sikyo sa mga establishmento, ang mga may tag sa diri. Pero ngun yan, posibleng mabukas ang giraray ang kaso, tamay nagbutwa ng muya ng magpatutuo, Iyo. na posibleng iyo ang makakatabang para mapanimbag at may kagibuhan sa pangahabas. Pero ito sa na-identify G2K. na, may testigo na, may nahiling na. Ang challenge yan, kung paano na yan ma-action na madakop yan? Yan ang challenge kay Chief of Police Lieutenant Colonel Betita. O, paano yan? Inapot mo na si, aputa daw si COP kung anong gigibuong kanin mo. Roger, nakikipag-corrector patabi ngunyan Pipan DCGB News kay Betita may kinaraman sa siring na bagay. Yes, okay. Pinalaranan, may ano pa, may middle name pa. May middle name pa, kompleto pala. Kompleto, so pagkapangaran. So talagang mid-bid, Bit niya. na-identify. Roger, Kung sabihon, sa mga mahabas palan, uminagi mismo sa main door. sa main door, Kaya karulap bagan sa baba. naka-roll up sa baba, dinistrong karso nakakandado duman, kakasindaro menulusot duman kan nagitaas kidit sa roll up door. Pasalbata ng pangyayari sa O, mga takon matatandaan man ang gad, nagkabirigla na sa nasutag sa diri ka G2K kara dating kapitan na Mayet Marcelon. Pagkatapos tabi BP na mailing sa laog na waragas na nawalat na supirno Ah. na ginamit para makalaog duman sa mismong opisina. Oh, Okay. So, at least, ang kuha na lang niya, kung paano yan mamamanage sa madakop, Roger to that. masolve ang problema. Roger. Kung matatandaan man tabi BP, ingili-ingilian kay ni si Kapitan Edwin Espiritu kan Lapu-Lapu. Iyo baga, Sigun sa iya, kung mamidbidan niya daw ini, sa iya ining sasalapihon. ay kung ako talaga sa iya, anapon ko na yan. Roger. Kung ako sa kay si Kapitan, identify na, kan mga kwantustig, anapon ko talaga, sinsilyon niya. Oh, sinsilyo niya. Oh, Ang sabi niya nga ni, sasalapihon ko nga yan. mas, duwan, gibon ang 2.25. Apuntot na kay Lisikap. Sige daw. May pangaraw na. Oh, tama ka makatabang sa barangay sa makaskas na pag-resolver kang kaso. Roger to that. Inipiping pangyayaring ini, dakop man ini sa CCTV kan Barangay Lapu-Lapu. Yes. Lugaring, ang palusot man kang ibang mga mabas, dahil na-identify ang pandok, na nagpaka-face mask man, abo man magka-COVID. Dali yun ang solusyon kaan. Kuta na. Iyo baga? Una formula ni Presidente Duterte yung i-apply dyan. Oo baga? Pangyayari. Pagka, tangin na talaga. Patayin yan. Okay. Ang laban, patayin. Okay, sige. Roger, so yan tabi bibi ang mga dagdag pag-istorya, mga follow-up report, hali sa mga pangyayari nga rabasan, digdi sa Legazpi. Ako po, si LBB, salamat pa rin aga. Kudan mga araw ka na statement, di po kita kam basta-basta mga tugang magibo. Tayo kita kibatas, may due process po kita. Pero kung kinakaipuhan talaga, natataday mo ano yung gibo kung talagang iyan nagkakaresolver kang kaso. May batas kitang we are mga tugang ano yan, under the government of laws. Not of men. Yeah. Ans Galero, may report, mga nagadandaw sa COVID-19 salbay, mas namamanihar na ngunyan, kumpara kan mga nakalis na bulan sigon sa gobyerno probinsyal. Sige daw, Ans, idetalye mo daw, paano pagmanihar kaan? Go ahead. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, mas magian.
Sin mas namamanihar ng unyan kan gobyerno probinsal kan Albay sa paagi kan Provincial Sanitation Office an mga COVID-19 fatalities na nairerehistro sa tuyang probinsya. Inian ipinaliwanag asin ipinahayag sa DCGB News ni Provincial Sanitation Officer asin Engineer William Wally Sabater kung saan kumpara daw kan mga buinot na bulan kan taon 2021 kung sa inalordaran ang haros sunod-sunod na pagrehistro ng mga nagadaan dahilan sa helang na COVID-19. Asin dakulman ang kumbaga nagsusurusuan na nagpila-pila na sa designer man na cremation facility digdi sa Albay. Ngunyan daw na bulan kan Hulyo asin ngunyan na bulan man in Agosto. Diit na sana nakapag-record in fatality ang probinsya. Niladawan ni Sabater, talagang mas nagdidiit ko niyan o downward talaga ang trend bako sa nakan mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Albay, kundi pati na ining COVID-19 fatalities dahilan sa naiiling na ninda kooperasyon kan publiko asin man kan mga LGU sa gobyerno probinsal may kinaraman sa bagay nini. Ini ang kaptang kan pahayag ni Engineer Sabater. Na nangyayari sa Samuya, tapos sa mga private hospital, pati mga government hospital, tapos man iyan sa Kuya, nag-coordinate. Then, diretso man, inform ko man ang respective local government units para po. Sigun kay Sabater, kumpara kan mga nakalihis na bulan na halos 2 digits permian irehistro COVID fatality sa Albay, ngunyan pa sa rona sa ini, alagad nakapagrehistro na totalmente ang Albay ni 198 na COVID-19 fatalities. Pero naggalalaom si Sabater na dahil na mautroan nangyari kan mga nakalihis nga ni bulan na halos siribot-sibot asin pila-pila ang mapakrimate dahilan sa helang na COVID-19. Yeah. Ako kumbinsido ka Engineer Wally Sabater tayan, man of action yan. Yes. Man of action yan talaga. Kaya ano yan, may magayon ng proseso gayod. Ano? May naatat na gayod. Yes. Okay. Kini sabi sa paliwanag ni Engineer Sabater, mas magayon talagang may coordination ang mga LGU, ang mga COVID pamilya kan mga COVID-19 fatalities ngani mas makaskas na maaksyonan. Okay. Sa ito, VP, ang mga impormasyon paligdi sa Kapitolyo with Boy, sa Mobile, as Galero, DCGB. Ang mga bareta sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Ferex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Pagkatapos ng napakaraming
trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Matabang ako, naturadak, uragon ako, isog ako, Hinebra tayo, Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mag-iiwan, matindihan man ang laban. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Still tastes better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Makakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Anhapot! Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, sandali lang po ha. Tapig-scan ko sa mga text nindo. May mga hapot tungkol sa pagkakit-travel pa sa Legazpi. Ano, muda. Sige, tapig-text ko man si Mayor Rosal Tabi. Di pa wala nag-reply. Mga tugang-an sa tuyang alkalde. At apo dan tatod-taod. Tamay mga concerns sin. Alibawa ngayon kung ako, pwede databin ang travel pass good for 1 week. Nga na nagtatrabaho ka sa Sorsogon, luwas laog ka. Takon oral daw, mga tugang nagluwas laog ka sa Albay. Ano po ang proseso kayan, di ba? 5 na mga regional offices tadigdi sa Rawis, mga tugang ng mga empleyado dyan na iba, mga taga-duman sa Kamsur. Yan po ang himay-himayo niya, taod lang. Didi po mga tugang sa satuya na programa. Okay, o sandali, tamahagad muna kita ki-reaction sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live, ngunyan tabing aga, digdi po sa satuya na programa. Hilingon ta po ko nun sa indang mga Basta Morning, Henry M. reaksyon kan satuya tabi na mga kababayan. Okay, madali lang ta ilingon ta po sa satuya tabi na mga naka-live sa Bilog na Mundo. Tungkol tabi sa discussion ta kasubago, mga tugang bago kami ni Ronald Mag Commercial.
Ito. So, okay. May 16 comments kita. Madali lang ha. Okay, good morning Henry. Bati ko ay greetings pala to. Kambal ko na akin. Congrats sa Inda. Moving up with honors. Inda sa Daraga National High School po. Tabi. Sabi ni Teng Broquesa. Oy Teng, good morning. Congratulations sa aki mo, Mabuhay tabi kamo. Diyan ha. Congratulations. Advance happy fiesta po sa mga taga Maoyod sa August 10 and 11. Thank you. Sabi ni Teng. Good morning, Teng. Lucky Nieves. Good morning, Mang Daniel. Pag ikagutom, baka maging madunong kaman pa di. Iyong mananggad. Pwede. Di pwede. Rosana Joquino Balyarbare. Iga po sa diring gobyerno ng ibang tao. Mala nag-ECQ baga nata nahigpitan sa mga tao. Dahil man baga maluwagan sa tong enforcers. Just saying po. Sige ang lockdown pa nunaan mga pobreng tao magkaburuhay. Tawan ki ivermectin. Pag nag-positive ako, lockdown ang sagot sa COVID. Sabi ni Mang Daniel. Ang mga makwarta, pwede ka mo mag-lockdown, pero sa mga pobre, paano na? Yan. Sabi ni Mang Daniel yan. Sabi ni Nieves, paano da Lucky Nieves, o Nieva, paano daw ini ang kontador ko, kan mama ko, nag-reading, anapek, tsamba, walang numero ang metro, pero may bill na raot na inabot ki 4,608, samantalang ang pigbabayadan mi nasa 1,568 lang, pataas. Paano kaya pwede po pa-help man sa api kung nuarin sinda maayos na kapalit na kontador? Tigil sa Orosite Purokset, 3 and 7 kami, kontador raot, nadigdi, may suwi, may tagilid, may kitay-kitay na daiman na aksyonan. Nag-request na kami sa APIC, wala man nangyari. Inaanpig ko kanta sa APIC eh. Dapat ang mga arog ka ng mga problema na aksyonan tulos nila. Yan ako medyo kwan sa APIC dahil na mumuyakan style of management nila. Kadakol kan pangapunan ang publiko, kahaloy maaksyonan. J. Luminario Mostera, sa tuya sa media, need po natin ng travel pass, Sir Henry. Iyo pare, taapor kita. Sabi ba ka duman, amigong Jay, sa Executive Order Number 25, pati da apor. Kita apor kita eh. Kaya po ang tatabi ki travel pass. Karil Jacob Robledo, sa mga taga-mayon Daraga Albay, good morning po sa Jacob family. Reynaldo Vergara, paano po iyo, Sir, paano Sursogon ma-deliver kopra, maki-kuha travel pass. Iyo po, ang pagsusunod tabaga, sus ko. May inconvenience sa talaga ini. Laga Reyes. Morning. Hapot ko lang tabi kung ano ang kailangan papunta tabako. Makay po, aday man po, sen ka po hali, travel pass dito kami. Ay, kung Katanduanes ka po, mahagad ka ki travel pass, haling Katanduanes. Makakapong travel pass kung sa kang munisipyo sa Katanduanes para magpasiring ka po sa tabako. Iyan po ang gigibuhon mo. Kung sa'yo ka naka-start naman ka po makuha ki travel pass. Okay? O, sige po. Reaction yan sa tuya tabi ng mga sa Facebook Live. Hello, good morning. Good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning po. Ano ba paglilingkod? Baka pwede niyo po namang i-announce yung tamang paggamit nung tamang paggawa nung sa James Coffee po. Yung alin po, sir? Yung sa paano mag-entry po sa James Coffee. Mag-enter sa James Coffee? O, sige, sir. O, i-discuss ko po, ha? Sige po. Opo, welcome. Alright. Yun. So, James Coffee na, mga tugang, sa Disyembre po, bagayaon so Grand Rota na 1 million. Ngunyan po, so mga entries na dain na bunot, kanuminaging July 22, qualified po ito para sa Grand Draw kang 1 million tabi para sa magkapi at magkamilyon sa James Coffee. Paano mag-entra? Dahil man po kibinago after kang initial draw. Yung manggiraray po ang gigibuhon para maka-entra sa James Coffee. Okay, ganito yon. Magkuha manggiraray po kilimang variant, 5 sachet kan James Coffee. Ilog po yan sa sarong sobre na puti. Taluwas kan sobre isurat po ang pangaran, edad, kompletong kompletong address. Asal bata ng dila inio. Complete address. Yan. Contact number, isurat po.
kung anong Jim's Coffee variant po ang sendong ibinugtag. Inan maray na variant ta Jim's Coffee. Di ba? Pangaran kan tindahan kung saan binakal asin po ang promo title. Pareho po graday no. Ang promo title po magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle promo. Ihulog po digdi sa DCGB ang sa tabing mga entries asin iyan po mga tugang pipikapon kang Jim's Coffee mga tugang para po sa Grand Draw sa maabot-abot na December 2021. December 20 ko ang raffle, December 22. December 22 ang raffle. So po nanggana kang July 22, qualified po kamo para duman sa Grand Draw. Isasabay po ang sendong mga entries duman. Henry M. In the morning. Mga tugang sitwasyon po kang umahan harani sa pinagokonstruer na Bicol International Airport mas lalong naglalala. Tubig, buminulos na sa tirampo, nagkaigwananin paro. Renz Luna, idetalye mo. Yes, maray na kita bibip, sinamaray na agad sa mga parantabay sa mga tugon niya itong mga bareta bis na masolusyonan masalong naglala na sitwasyon kan enot na pinagreklamo na umahan or na sobrang kitubig na umahan dyan sa may palibot kan pinagkonstruer na Bicol International Airport dyan sa barangay Alubo, Darag Albay. Siguligdi sa entrevista kan BC News kay Kagawad John Galicia Mirabete, ang pamagitan committee on or special committee on international airport as in maginman sa committee on infrastructure na kung sa sigun sa iya niranin na nindano ng bitan ng bagay nga ni dyan sa kaap maginman sa DOTR maginman sa lakal na gobyerno kan Darag Albay na kung sa sunod-sunod na ang sa indang pinagibong mga letter o surat tanganing maaksyonan maski puro paano at enot na nindang inareklamong sitwasyon dyan sa indang barangay. Pero sa ngunyan, maski na nga nagkikwa ng inisyal na pagbisita ang DOTR, kapenganot pa ni mismo ni Secretary Art Tugade, yung manggiraray ang nangyari digdi sa indang pinagreklamo, wala man giraray pagbabago. Ating ka nakaagig mga aldaw nga ni buminuos ang matindig pag-uran digdi sa itong kapalibotan, kaya nagresulta tanganing mag-overflow na ang tubig dyan sa unang bitan ng tinampo. Asin nagkikwa pa nga ng senaryo na dadainan na agian, kaya mga bihikulo an agian dyan sa unang bitan ng lugar. Sigun sa nambitan ng opisyal na nagbisita naman sa lugar ang Provincial Engineering Office, agin man ang Municipal or Provincial Agriculture's Office, kasi nagkaigwanin na obserbasyon magin man in assessment dyan sa naunambitan ng lugar alin sa pagsalado man kan sangguniang bayan kan Darag Albay sa pahingan ni Kagawad Bob Magalon ang pamayokan Committee on Infrastructure nagkaigwa man sa lakdang na posibleng paapudon ngunyan na semana ang manamyento kan kaap agin man ang mga representantes kan DOTR aning maski puro paano mabawasan ang asin mawara and kung pinagreklamo na tubig nga dyan sa mga umahan sa palibot kan Bicol International Airport. Siguro di kagawad ba magalo na kinakaipo na kainiki immediate action dahil ang naapektaran na ang mga paraoma sarong taon na sindang dahil nakatanom dahil yan kan problemang kinakampang dyan dahil yan isa pinakonstruir na Bicol International Airport dako laman ang paglaom kan Barangay Council kan Barangay Alubo Darag Albay na kaskasana kan mga opisina de gobyerno na concern sa nambitan ng bagay ang sa indang aksyon kanganing dainaman sila magpabalik-balik sa indang mga opisina nagsusurat asinura man magkakanig ng aksyon na pinagkatao ibang mga opisina na kinakaipuan na magkaigwanin parte asin aksyon dyan sa pinagreklamo na mga tubig dahil nga sa pinagkonstruir na Bicol International Airport. Pwede mag-conduct committee hearing ang Committee on Agriculture dyan sa sa Sanggunian? Roger, VP, yung ang plano VP nyo niyan. Gari aliw na nadadangog ko, natatanggan plano pa sana yan. Aram, ang pinakamaling action dyan, mag-conduct public committee hearing, ipapod iyan ng mga barangay, napiktado, invitaran an Provincial Municipal Agriculture's Office. Provincial Agriculture's Office. Tanganin na mahila suluyo. Anong pinaka-problema ta nag-arapaw ang tubig? Roger. Anong problema? Ang pinaka-problema kay BP, itong big tambak na daga, itong construct na runway. Ipapod sa kontraktor. Roger.
Ngani na pag-ururunan sa sarong meeting, tamaray, bata, di kitang kontak sa kontraktor kaan. Aha. Buda dapat may kontak, ba't ako di akong kontak sa kaap. Roger. O ta dapat kaapan makauron ta ka yan. Mhm. O, di pwedeng kwan, magpaapod ki committee hearing. Imbitaran ang kaap, imbitaran ang ano yan, iyan na barangay, affected barangay, So kontraktor, representative kang kontraktor, di pwede gibo niyan. Ngunya na si Manata BBP. Aluno na yan, na dadangog ko sa imo, parang bulan na yan dyan. Ngunyan pa sa ng simana. Ngunyan pa sa ng simana. Ay nako, di baha na dyan sukangkan mga kwan. Nag-overflow na sa tubig sa tinampo. Ano yan? Ay na magiyan pag matinding uran. Saan natin ang po nag-overflow? So, dumanta BBP sa Purok dos kan Alubo. Bako man National Highway? Daiman, pero sa mga residentes kan barangay Kinawitan, duman nag-aragi. No, kaya nga ni, sabi mo kasi bago na may parong na so tubig na nag-aawas. Saan nahal ito? So, na-stuck ta BBP yung tubig. Anong klase? Mabata na? Anong klaseng... Mabata na. Oh, paano yan? Diyos ko, may urgent need. May urgent need eh. Dapat immediate action ko ta dyan. Roger. Yan mo niya na si Mana, yan plano Ang makaka-action talaga kan, so kontraktor, buda kung ano, buda so kuwan pa. Kaap. Taap. Kaap ang nakaano dyan. O taang sa agriculture dyan, kaya makuan man sana, mareakta, siyempre apektado sa patanuman. Pero, ang dapat ipapod, so kaap, buda so kontraktor. Roger. Kung may access na kita sa kontraktor ko, pwede ko nga podan eh. Wala kitang access. Roger. Anapan na kung may midbid ka dyan na project engineer dyan, isang project engineer dyan, taday man pwede, nasa arog kaya na klaseng development, may na damage na pangkabuhayan para sa mga kababayan ta. Roger. Okay? So yan ta BBP, abangan ta na sa nangunya na si Mana kung ano maging resulta. Kaya nagigibuhon na pag-apodig meeting kan sanggunian, managod niya di kaya na problema dyan na kinakampang kan mga residentes sa Alupo Tragalbay. Yan, pipen po tigyan na barata sa luwas. Ay, nako. Makamundoon man na pangyari man iyan. Igo nga na kitang Bicol International Airport. Magayon iyan, di ba? Kaya dapat kaakibat ka iyan. Dapat kapantay ka iyan, mga tugang an nadain na nadadamay so kababayan niya to. Mayor, maray na aga hapon po. Maray na aga. Ay, naga po. Opo, yun, pasensya na po biglaan sa apod ko sa imo. Anyway, masumbong man sana ako sa imo. Masumbong. Nag-abot na po sa imo ning atensyon na. May nagreklamo dakit ang mga barangay, mga farmers diyan sa palibot kan Bicol International Airport na mga farmers ta. Gari na istak po sa tubig kaw sa kan pagka-construer kang runway. Nakabot na po sa imo Nakabot na sa kuya yan. Oo. Anong sigigibuhan ta kaming solusyon kung paano. Arayo ng luluwasan kitubig. Gusto nang sabihin, apektado talaga yun kang pag-construir man ka. Ano sabihin mo tabayor kang harayoon ang luluwasan kan tubig? Taday nagaro na pispan baga. Ay, gusto sabihin mo po, so tubig na stuck dahilan sa runway? Oo, na di siya nakaagi naman. Kaya nasulat baga. I see. So, dapat makaawas ito para makatanong mo sa mga farmers. Tano, taday pwedeng may tubig. Barikan yor gayon. Butakan ta na lang kitilapya. Tama ka. Pispan na talaga. Ay, iyo. Ang kairak lang pa, may mga harong duman na medyo, siyempre, dilaog kang tubig. Iyo po. Arin tabi na part mayor, so part na hampang digdi sa terminal building o departure area o duman sa ibong po? Duman po sa likod. Sa likod. So pasiring sa may Alubo del Rosario, itong going to Kamalig area, Endaraga area, tama? Opo. I see. Okay. Saan mo tabi your pag-refer na ini ko na concern na ini na mahali ang tubig duman? Yakon na niramihan kaan, nakaabot na yan sa kaap. Nakaabot naman kali sa DPWH. Oo. Nakaabot sa province, Iyo po. Siguro, maabot na daw, paurunong kumalit sa kaap kung anong sistema pang matabangan nila. O taso, so contractor baga po kang airport po na sa Kaap, gari ang pwede ka na maghiro. Tagaro dahil po na-anticipate ang sailing ko. Iyo, doon parte po yan ang apektuhan man. Sa parting po, iyo man. Pero medyo na solusyon na doon parte. Medyo may luwasan. Yan talaga, pero nabutong baga sa tubig, doon lang. Iyo. Na-imagine ko, pero anong impact kan tama yun sa mga farmers na talaga na nahiling po nindo?
Talagang apektado sila sa, siyempre, ang source kan tubig na dating naglimok-limok. Pero sana, kaya medyo apektado man talaga. Iyo. Ano tabi ni Yor? Patanong man kiparoy na nabalumbo ng kitubig, napano kitubig? Sa tabi siya, Patanong man po ini Yor kiparoy? Rice field po ini, kabasan? feel po yan. Kaya sabi mo kanina, pwede maisip i-recommenda mo, pwede itong gituo sa tana. Okay. May harong po, Mayor, na natutubigan kipalibot? Opo. I see, okay. O sige, Yor, yung masana po, sabi ko, dumasa nagapos ako, ipaabot ko nga kay Mayor, kaya nakaabot taman pa lang po sa imang concern na ini. Ayo po. Pinahiling ko lang yan kasi sa rong aldaw, sa engineering. Oo. Ano ako review. Oh, ano pang recommendation kan engineering ta? Ano po? Anong rekomendasyon tabi kan engineering tabi, Mayor? Makipagtabangan sa kaap. Tapos sa sponsor doon. Tarayo, medyo hindi ko naman solusyon pero million man ang kay po na pondo para hindi. O tagari magibo ki tama, garo drainage, di magibo ki drainage sa halawig. Iyo po. Mga pirang kilometro do tabi yor iya na kinakaipuhan na drainage para makaawas ang tubig. Ano po? Mga pirang kilometro daw po ang labakan drainage para mahali ang tubig. May siya kilometro pero harayo siya Arayo 100 meters ang pwedeng pa. Iyo ano, garo din anticipate iyang kan construction kang airport adi. Opo. Kaya, yun na may rekomenda sa pagururong siguro. Iyo Limitado lang ang pondo para sa mga... Iyo nga ni. Oo. Hala ka na po yun. Pakipaabot na lang po kung anong pwedeng mag-ibudigdi sa bagay na ini. Yeah po. Magayon kuta-kuta yan, sir. Hindi siya kumani kung pwede dampingan. Kaya apektado talaga. Siyempre, mababaw na naman. Oo, kuwan manggiraray. May mababa manggiray na party. May halangkaw. Opo, okay. Mayor, salamat pong maray ha. Salamat po. Okay, thank you so much. O, yan. No. Isa daw ang pwedeng apudan taga yan. Medyo nakakuan ako. Kaap talaga yan. Buda. Duman sa... Dito ako nakailing ki airport na palibot ki Kabasan. Ay sa Florida. Taduman dako lang mga lawa-lawa. Dako lang lake. May konsinda, may impounding area na ang airport nag-agi sa irarom sa Dakulaon na sa irarom kang airport. Duman pinaagi sa Dakulaon na agiha nga na garud na gari imburnal, di ko alam kung ano apod ka ito. Mga tugang, nakakakwantabi, nakakaantubig, nag-iikot lang duman sa palibot. Dahil nagkakakaw sa kibaha. Hello? Hello, good morning po, Sir Hen. Yes, sir. Good morning po. May ano lang po sana ako. Oo. Yung ulo dyan sa naipon na tubig yan. Opo. Kung paano yan, kung pwede, isama na rin po yung NEA, yung nasa irrigation. Para kung pwede mapakinabangan niya ng ay, yun sir. tatanim ng para sama-sama sila paano magawa. Baka kailangan pwedeng din yung tubig para doon sa umahan, isang project lang ba para baka pwedeng ilingong kang National Irrigation Administration. Gibuan na lang kiplano na baka pwedeng magamit itong tubig sa gabos na pangkabilugan dyan. Kaya lang ang problema taluman sir, sudaga na binalumbunan kang tubig. Private property ito. Ano yun yun? Kausapin po, siyempre, para sa lahat naman siguro, pwede magawa ng resolution, Iya po. Good suggestion po, sir. Salamat, Tayo pa po. Thank you din po. Alright. Diba? Pwedeng ilingon kang National Irrigation, ano nga na yan? Administration, mga tugang para, aloy na kanyang pigpaparambarita ni Renz, ang bagay na, di kita na, madali lang di kita nakaka-connect, kung saan pwede, alam ko daw kung igwa ko, ay may time check pa lang kita Ronald, diba? 8:55 na sa Pilipinas. Ang oras, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang oras, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Hanapan na bata oras na. Ang oras, hatod sa Indo, kan mga minasunod. May time check tayo, di ba? Pero dahil pag ito naka-time check, sige daw, pakilawag mo daw tabi yan. May oras pa man. Hanapon ko daw kaap, baka may number. Angie,
Baka may kontak ka ni isa kaap, pakikuan mo daw tabi sa ko, baka pwede tayo makauron sa kaap, ano. Kaap yan eh. Buda kontak. Kahirak man kairing mga farmers na yan eh. Okay na? Sige Ang na. oras Pasok mo. hatod sa Indocang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Solid Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy maalas 9 na. Param na muna kita. Mga tugang dyan na hapon naman sa programang Pink Yun mo, baby. Besa na po ta. Magibo kitang pagi na pakihanap daw taba, Angel, kung may kontak ka sa kaap. Yan sa airport site, baka pwedeng makahanap kita kikontak. Angie, baka may kontak ka sa kaap. Maki-appointment daw po kita, maski dyan na hapon sa 3 to 4. Ilog tayo na problema dyan sa lugar nan. Takahirak man. Ako, okay lang yan. Magayon po na may airport dyan. Kay puhan ta po mga tugang ang presensya kang airport. Magayon po yan, ano. Kaya lang, siyempre, kay puhan man na masolusyonan tama din yung pig-agrangay kan mga residentes. Tayaw na po sa airport, magkakatabang sa ekonomiya niya to, mga tugang, pag naging operational yan. Kaya dapat mabalansi po ini na concern kan sa tuyang mga kababayan. Okay? Salamat kan sa rong pagantabay. Hindi pong personalan, kita po naghahapot lang. Goodbye. An hapot.